Tamar an seo in Ifigig Corlan Conte Loch Garman Ceilóra Seoladh Laighean Seachtain na Gaeilge. Tá an seo an ceisna chu ar an bobal mar leis an Gaeilge. So, cén fágúil tú féin an seo an ocht? Tá mé seo ar son Conradh na Gaeilge, tá mé gobar leis an cuid bhhain le Seachttain na Gaeilge. So, creid nach creid is as Loch Garman mé ó thuchas. Beidir nach clusin tú é im bhlas. Ach, yeah. So, tá sé ionach bhfuil mé chatar eise má ceantar dúchas. Agus cén planna tá gut chun Seachtain na Gaeilge Ceilóra tú féin? Tá mé agsú le golthaigh bhfuil carach mé seo blasú fína as Gaeilge I maiad lia. So, níl caragah sé sinna dhéanamh mar tá sé bhróg. No, but yeah, tá mé agsú le sin. Tá ócáid speisialta an na daoine ó thíortha eile ar an Seoladh mína Marta, tá mé chur lá na bobbal nua. So tá mé gur mé daoine ag smitiú go gur le gachtainna an Gaeilge is cum céichád is táú sa tíir. So lá tá nniuanta daoine agin ó Hiria agus ó Níger agus áitneile ón Fólan. So tá sé jazz go méid ag rála sin daoine seo listen is libh sin teanga sin go maiid. So sin an saoú. So cén fágúil chun seo an ocht tú féin? Well, tá mé ar an gcuiste a dagraigh an ócáid seo. Tá mé buinte le Conradh na Gaeilge Loch Garman agus in Ngúra agus just is even am an Gaeilge. Cad cílíonn an Gaeilge duite? Cílíonn sé gachrad. Is cultúraí, nuair bhí ag leir na Gaeilge, tá mé níos súnach agus níos sásta. Comála sin is tá sé anna táhachtach có thátha níos go bhfuil míid san Eorp, tá sé anna táhachtach ar náisiúnachas a chuimáid agus sé páirt den rud sin cén fágúil tá an seo an ocht? Oh well, tá an simagum satanga agus ní caiileann an Ceilóra seo agus is bralam an spá seo agus tá sé just mar phobal scoile, tá sé das takeíocht de thóir díb sin na Daltaí agus má ihe ine a cabhlibh. Cén fágúil tú féin an seo an ocht? Is bralam an Gaeilge agus tá mé ghlachapáirte sa agus cad é an focail Gaeilge is fearr leat? Laighean. Laighean, arás, gur míle mágad. So, cén fágúil tú féin an seo an ocht? Tá an seo an ocht le túsa chuir le Seachtain na Gaeilge agus le dem sa beag ar seanal sa dhéana so tá ar fád ag sú go mór leis an íce. Arás, agus cad é an focail Gaeilge is fearr leat? An focail Gaeilge is fearlam, well ní dólam go focail atá ach is fearlam sa ceann goile an seo do thar seo, Arás, nuair cluiseann tú faoin Gaeilge, cad é an phrása is coitianta hagann chuig do ceann? An phrása is coitianta. Tíag an teanga, tíag an anam. Tíag an teanga, tíag an anam. Sin sais an teachtarach atá an seo an ocht. Thank you.